Jotono no kha kaham tei hamjakmung yapharo. Jotono no phung kaham, takhurok bukhurok chwng tini belai kheno important tei aborokno tabukni o jorao tumungno salaijakya hwnkhe tamo kahai ma tongo. Aboni bagwino phaidi chwng obono twi kisa belai kheno salainani, lukurokni thani-o sogwi rwnani a uansukmung twi'-no chwng tinini koklamno ma chenglaimani takhurok bukhurok. Obo wngkha chwng miyani salo nukha bupha wngnai sak baithangni bwsanono buwi bwtharwi khibikha. Tamo bai bukha bol cheli bai. Khoroktamno bumanino khoroksa khunu mote khai kharwi thangkha. A obo twi kahai belai kheno kwmang kothomarokno chwng khnanani bo muchungya. Ahai phano obo twi kahai patimungrokni uklogo tamo huijakjak karon tongwi mano. Obono twi phaidi chwng kisa cherwi kok salainani bagwi tini chini logi haino hai tongo borom gwnang kisa Dilip Kumar Debbarma. Hinkhe puila ono lamsogwi nahanai Donalal Reang, takhukno belai kheno hambai, nwng phaikha tinini o live streaming koklam pandao, belai kheno hambai, bayasa jotoi naithokmani bagwi koimung narwgo. Hwnkhe sir no puilano lamsogo tei khulumkha sir. Hwnkhe chwng jeta nukmani belai kheno uanama singcha jeta bupha se nijini bwsarokno bui togwi butharlaimani koktwma chwng khwnai tongo. Tei bwsa se buphano bui togwi butharmani koktwmarok chwng khwnai tongo. Actual khai o somajo obo twi kahai patimung wngmani uklogo special tamo karon tongmano tamo sanai sa? Khnadi, obo belai belai no uanama singcha kok. Tinini potrika o duita ghotona ni kok swijaka. Duita ghotona no abo belai belai uanama singcha kok. Kaisa khe gonda drugs chawi kobor khawi nijini bwsa mangnwi buthar khikha. Tei masa wngkha Sonamura o aro khai bwsla drugs chajak kobor 50 bosorno bini buphano buthar khikha. Aro bo latha bai khakla bo buwi akonoi buthar paikha. Hwnkhe tini drugs bo jaga sogwikha. Tini drugs chini somaj no buyeng phengwi tlang thang tongkha. Belai kheno hambai takhuk Arun Debbarma, nwng swngkha, "Sir, can I ask you a question?" Obosoi, obosoi nwng swngmano, hai phano chini main topics no chwng develop khai pailaigwna, nwng payasa jotoi nai tongdi, nwng swngmannai. Belai kheno hambai. Khnadi, Gondasorani ghotona wngkha, Gondasorani Kanta Kapra, Kananta Parani Ulta Chhora, Bru settlement camp o. Aro Mizoramni Bru rok settlement rijakha, o camp o ghotona wngkha. O butharai takhukni bumung wngkha Lalchuang Mauma, bini bwsajwk 13 bosor boyesi Sirika Bru, tei 4 bosor boyesi putro Pusumaiha Bru. O mangnwino bo drugs kobor o tokhor butharkha. Tei kaisa ghotona wngkha Sonamura o. Sonamura khai aro tamo kha Sonamura Uttom Rangamura elaka. Uttom Rangamura elaka bo Sonamura ni. O nesagrosto cherai ni bumung wngkha Tripura. Bo sob somoi no drugs o kobor chajak. Bupha bono kisu khaino, buphano bo bu togo khaio. Hai khe miya khai bini buphani boyos wngkha 50 bosor, bumung wngkha Ayakhi Rai Tripura. 50 bosor boyosi Ayakhi Rai Tripura no bini bwsla Somit Tripura latha buwi butharkha. O duita ghotona no belai belai no uanama sijak kok chini dopha o age khun nok wngma se khanaya. He, age khanaya amtwi ghotona rok se tabuk wngwi tongsio. Nijini bupha bini bwsa mangnwino sarapsa bisingo tokru buthar khikha. Abo hai uanama sisa ghotona Tripura hao chini somajo kunu lokho rang kamaini lama khai tongkha tabuk Tripurani. Twi rangchakni Chora karbari smuggling, human trafficking, bidesi onuprobesh karani sorgo rajyo, tarpore nini drug ni sorgo rajyo wngwi tongkha. Abo sara Bharat borsho ni kuno rajyo ni kuno antorjatiy simanto twi amtwi wngya. Buji? Bangladesh ni ugroponthi bai jukto tongo hinoi je jon borokno rommani a jaga Tripura tongo, Assam ni tongo. Are jatiyo nirapotta ni bagwi bwswk bipodjonok. Tini Agartala o koto nini flat kai tongo kwtal kwtal. Kwtal kwtal flat kai tongo. O flat o tongnai borok rok boroni. Boni porichoi tamo? 2 din age Ramnogoro waisa mane kuli sari buma blast wngma hai wngwi borok masa khamproi thwikha. He? Tamoni hoite wngkha gas ni hoite wngwi hinwi. Tabo sara Agartala ni borok kirilaijak. Abo tangwi wngkha, aboni swkang bo o nini fire brigade chongmani kaisa, tei kaisa amtwi flat o ghotona wngkha, abo bum blast hai wngkha. Kintu tam hai, tam hoite wngkha, abo kebo sai maya kho tabuk bo. Tabuk bo kebo sai manaiya. Obo kuno bidesi chokro da buma swnamna naithini da amtwi khe thwikha. Kuno chemical o tongma da a jaga o sabo sai man. Abono sothik bhabe todonto khe tikhlai wngthun. Tini sadharon borok rok nok bising porjonto to nirapod kwrwi kha. Nijini nok bising porjonto. Bahai khe perkha, bahai khe phatikha. He, gas hoi tongkha ta aswk awaz hwnani kok ya. He, 10-12 ta nok khoti gorok chon kha, wall rok bai kwlai bai kha. Nini ungkorok it rok, nini plaster rok, nini janala ponto bai thamai kha. Abo bwswk shoktisali bispuron wngkhai, ahai wngman. Abo gas ni line hoite wngwi aswk bum blast wngna kok, aswk awaz explosion wngna kok ya bwlai. Uanama sijak gona. Tabono sotorko wngya khai. He, bobishoto. He, chini uttor purbanchol ni nirapotta bo jaga sogoi no. Kajei somoi tongsini no chini o beparo uddog nanani dorkar. Ebong chwng sorkarno chap marinai. Ebong dorkar wngkhai chwng andolon ma khainai, even tabuk wanjwi rok pondo chajak wng tongma nukjak kha. Wanjwi rok pondo chajak ya. Agini kwcham wanjwi rok soron suja tongnai rok borok tini chaimaya ni da. Aini nani kwtal kwtal phainai rok borok se tabuk o jaga sorkar ni sujug subida nawi kotor kotor bebsa khai tongnai rok. Abo Bangladeshi mangsi. Amo borok chajak wngo, botto pukur nahari rangchak se bebsa khai tongphaio. Aini nani phai se rangchak bebsa khaiwi o jaga koti koti rang income khai tongma nugo, nugwi tongkha hinkhe borok chajak liya. Ekdom bumung rok nok ni kor thikana riwi potrika tisai rikha. Yakhai to chung sai se maya. Sai mane kok ya amtwi kok rok. Umtwi hai obo to ekta example se jako. O Agartala ni charidike bosuk je Bangladesh ni borok phaiwi pungwi tongphaikha. Kebo sai maya. Sothik bhabe todonto khainai je khaite nirapekho Government of India ni agency bai khaijak khe se omo manjaknai. Ada aswk bipodjonok obostha, chwng tini bo jaga sogwi kha. Chini borokni bobisot tamo wngnai abo belai belai no uanama sisa wngkha. Ekdige drug, chari tin borok bwthai tongkha, opodike Bangladeshi borokno, he, rang ri riwi ekono borok nokol certificate rok tikhlai ekono Bharatiyo swnamwi, o voter list rok bumung tisa tonglaikha. Amono chwng ahaino chup khai naisele tongsinai. Kajei o bisoyo chini belai belai kheno uansuknani dorkar ebong chini dophani bobisot nirapotta ebong chini dophani existence, survival, he, subo buddhi somponno tam uansa tam Tiprasa joto miliwi o bidesi rwngthe chwng andolon gori ma tisanai. Uanjwk bisingo kwbangma chajakya tongo. O je mane beaini pothe bibinno nokol certificate tikhlai hap tongmani, abono uanjwk rok chajakliya, ta akaijak bai kha borok bo. West Bengal bo haino. Karon borok nukha Trinamool amolo Bangladesh phainai rok tola jolo jolo bolong bolong lai rang swnamnai saimanlaiya borok se, o swkang phaimani bidesi rok se. Uyang khai jug jug rok tongnai rok basinda rok khai borok khai, he, nirjati tongwi borok yago se. He, jatre pot khai borok bai nirjaton khai tongo. Tamo dunia to rang se bwle asol. Je borok thani rang tongo, boni bosen tongo borok. Bono control khai mano somaj no. Kaisa tini charidike sudu land mafia, tei kaisa jinis nukjakha tabuk, jagani sreni no pal pal rokoi, khas jomino jut, jut jomino khas, amtwi khai Land mafia rok jaga phalwi tongo. Jaga samno phal, kom dame paioi Bangladeshi rok thani phaio. Obo bo bisal tei kaisa chokro. Bhumi dalal rokni. O bhumi mafia, jomi mafia rok bo tam khai. Kwbangma jaga ek jaga narwgwi kwlai khaioi. Borok Bangladesh ni borok bisi Bangladesh nahaini phal tongo. Aborok sorkar saimaya da? Agartala ni chari dike jotono abo amtwi o je dalalni mane ghotona tabuk sara Tripura mane potrika o daily se kai tongo. He, tabuk sorkar o dalalrokno saijo khainai bagwi se Tripura sorkar ekta ordinance jari khaikha. He, mai khetono borat khaiwi abono bosot bari khai mannai, nal jomi, chasjoggo jomino sreni paltogoi abono ha borat khaiwi nok tangnani bagwi phalo. Abo agi khainai hwnkhe sorkarni permission nango, tabuk khe permission saraino khai mannai hino ain jari khai tongo. Abono twi proshno kalai tongo tabuk. Sabno saijo khaina bagwi o ain no paltok. 1916 TLR ni LR Act ni o dharano sabo change khainai, tam uddesho khainai nai, samno help khainai bo khainai, jomin dalal rokno tebo kwbang khai jaga bedokhol khaiya khwnoi norok phallai di, koti koti rang riwi khwnoi chwngno bo bak ridi, he, amtwi bai do aino paltok. Tini khainai airport tikhai, o je ayang south o thangna lama 6000 koti bai lama khainai kok phatarni ekta contract rimani. Aro o lama double lane khainai kok four lane, four lane ni lama 6000 koti ni. O lama tangwi paimaya, tangwi chengmaya, tangwi ogrogoti kom hinai, o baireni contractor ni yakai rihoi hin siye kholai tongo. Aino contractor kun dusi kwrwi. Uyango char kani da pas kani jaga thuruksani bumui tongmani. Abo agi thuruksa tongmani tonglangmani bini muni jaga raja amolni. O borok Bangladesh o thangkha. Haikhe abono khe mane sotru sompoti hinjago, enemy property. Abo change khaijak record. Kendro sorkar idaning ekta nirdesh rikha je enemy property tongmani abo bo sub division, bo district bo tong abo chini to khaidi. O wngmano se o jagano se thuruksani jagano Sonamurani masa thuruksano tubui obo se malik hini phunugoi bini mungoi dolirok kagojo khai ekonoi 50 koti rang riwi ekonoi abo sorkar odhigrohon khaikha. O je ring road khainani bagwi lama mani acquisition khaikha. O 50 koti rang chalaina bagwi norok kagoj borok khana lewa ekonoi ar mondol jekhane tongo bibhinno elaka o rang sanlaio, o contract khlainai usuk person marinai, usuk person marinai, amtwi khai bo bahai khaimani o jaga o lamano bo khalangnai kisudin pore. Khariya khe bo lamano ekdom kom rang khoros khe khai kalangnai. Quality hamya khai. Nungni da Agartala hoite nini Mohanpur twikhai je lama thangkha, Hejamara twikhai, Kamalpur thangmani lama Kailasahar, abo utla khai thangkha utla. Koto hajar koti bai abo swnamma National Highway, bosor kaisa kainwi thangmani pore o saka kisu chip khiklai ekonoi carpeting khai klangkha, tola o ha kwtal, watwi phaikha, loaded gari thangkha, dabuk thangkha, tamo khaina borok. Rang mang sar ma phaio hinkhe borok lama joto jaga se rang mang ri ma phaio, kamsi khaimiya, rang chalaina hal hal wnglaijak, o raijo bahai khe quality samung nai. Amtwi haino Kanchanpur bo nini Asian Development Bank ni da bosu World Bank ni rang bai, chini Tiprasa ni rang bai sorok khaimani. He, abo bo 600 koti ni. Abo bo rang chalai kono bai, mane lama bai, ukhipi watwi o bas bai khe bo. Joto jaga no bai kwlai bai khe bo. Lama rok hai khai tongo sorkar nukya da? Engineer rok tamo khai tong? Hai khe ba umtwi khe mafia ni control jodi sorkar tong khai prosason, o rajyo boro thansinai. Tamo unnoyon wngnai, unnoyon, unnoyon hinwi chiri kholai tongnai rok. Ekta lama se thik bhabe khai miya. Twi nungjaknai facility, Jal Jeevan Mission hinwi khaimani nogo nogo thok twi rinani bebosta, kagoje potro joto jaga rijak. Kintu bastobo thang naidi. He, twi kwrwi, twi ma nunglaiya. Lama oborud khaijak. Tamungo nitto pron twi hai nungnani proti borokni abo human rights. Bisuddho twi mannani. Sangbidhanik odhikar, drinking water mannani. Sorkari prokolpo tongo, haiphano tam manya. ADC bisir bang Tiprasa area twi kwrwi. ADC no dusarop khaio. ADC di twi rinai. Nini twi rinai, nini twi rinai doptor samyago, state government yago se ble. State government se drinking water facility nai ble, ADC riba. Kajei umtwi issue rung twi chwng te chup khai tonglai khe wnglai liya. Sara raijo sudu mafia raj choli tongkha, obo sudu Tripura ebong West Bengal o culture nukjago, abo Bangladesh ni culture no tubui ekonoi Tripura raijo bai West Bengal o khaikha. Uttor Purbanchal ni kunu raijo o umtwi hai o dalal nini mafia group don amtwi kwrwi. Nwng Assam thangnai di, Meghalaya thangnai di, Nagaland thangnai di, he? Manipur thangnai di, kun jaga kwrwi? Onyanyo raijo kwrwi, kintu o mafia raj West Bengal o Tripura no. O Bangladesh ni pura culture o chukjakha. Omono bondo ma khainai. Okay, hakhe takhuk Arun Debbarma nwng je question khaina naimani, tamjani khaina naimani, to tabuk swngdi, chwng nini question no naising tongo. Hwnkhe obo wngkha belai kheno uanama singcha Tripura haste o bukti tong halok cholilai tonglaikha, abo norok khna khna. Borok mwnang sir Dilip Kumar Debbarma ni khuktwi. Tabuk takhukno koinai nwng tamo question narwkna tongmani do, tabuk narwkdi. Hwnkhe obo hai kheno choliwi tongkha hwnkhe ha tai dophano mwthangnani bagwi je swk jora twi movement cholilaio, andolon cholilaio, kintu Tripura hasteni o je present situation no nai naikhe uanama singcha. Aboni bisingono tabuk bwskango TTAADC ni amchaio area o je village committee wngnani thang tongo, abono twibo kwbangma swngmung achailaijak. Takhuk bukhuk norok abono twibo norokni uansukmarok tamo sina muchung contact khaimano. 74868093 o number o norok contact khaidi, soyawi naitongdi TMB News and Entertainment Channel. Haikhe nwng kuno question narwkliya hwnkhe tinini tabukni chini o koklamno chwng orono mwthang laisino. Tai swrapsani yagulo chwng chaithoknai tei kaisa topics no tubui tinini live streaming koklam pandao chwng phailai phinani bagwi. Haikhe jotono no hambai, khulumbaikha.